Ngabantu abangamakhulu amane ekulindeleke ukuba benziwe uqhaqho lokongulwa amehlo kwiphondo leMpuma Kapa. Lo msebenzi uqale ngomhla wesi-6 kwaye kulindeleke ukuba ugqitywe ngomhla we-17 kwakule nyanga. Ezi zinzame zokukhawulelana namanani aphezulu abantu abalindele olu qhaqho. Lo msebenzi uqale kwiziko isabona kwisibhedlele iFrontier e-Komani yaye bangamakhulu 200 abantu ekulindeleke ukuba benziwe uqhaqho kweli ziko. Umphathiswa wesebe lezempilo noMakhosazana Math uthi bajonge ukundwendwela izithili ngezithili kweliphondo. 1000 msazikolo siyibekele unyaka siqala ngale 400 kule veki sahamba siyena kwenye indawo xa sisuka apha siyatransfer emadzikane kaZulu hospital siphume siyena kwezinye areas. So 10,000 is our target for the year. Siyaqala ukuzibekela itarget ka 10,000 because ngoku sisebenza nepartners zethu basinika amandla ke ngokuba siqale kwiveki eyi1 sithi kule veki yodwa sokwenza 400. So sizibekele lo target abantu abasuka from all over, not only from apha eKrisani, basuke eWatham, Afrens oJoqabi nendawo ezikufutshane neKrisani beza apha. Elisebe libambisene neSouth African National Council for the Blind kunye ne-EC-Medics likhwebe neengcaphephe zogqirha eziphuma kwamanye amaphondo ukuza kuncedisa kulo msebenzi. Silapha ukuze sicele sibongoze bonke abantu abanokuncedisa ii-companies naye urhulumente ngokwakhe sikwazi uba sibe nemali eyonele yokuthi sikwazi ukujongana nolungiso lwamehlo ebantwini bakuthi eSouth Africa. Kulindeleke isebe lezempilo kunye nabagqirha bamehlo baye kwisibhedlele imadzikane kaZulu Memorial kwaBhaca kunye naseNelson Mandela Academic eMthatha kule veki ilandelayo. NdinguYamkela Mtshiyo kwiindaba ze-MPK eKomani.